Mga mamoy, mga mamay, an amon mga alaga. Adi ngani kami ha gawas. Hinulat ini hira. Pagat mga bata. Pam, hain nanay, hain? Ha? Man. Pira an mga misay. Adi ngani ira nanay ha ubos. Ada liwat it hira, naghihinulat. Naghihinulat. An mga yayin. An mga yayin. No. Man mga yayin, mga yayin, hulat kamo amon nga sumaka. Ha? Tapos naman kamo mamahaw. Okay pa kamo, kay tapos na mamahaw. Nanay, tatay, waray pa. Pam, kukuhaon na it imo duha nga anak. Kukuhaon na, Pam. Mahidlaw na it Pampam. Adi ira nanay, naglilimpya it mga tanom. Inuutdan niya. Inuutdan niya it mga tanom. Ini nga rubber plant, nagrabong na ini. Namamat kami hini. Nagmamamat. Kaguguti la hini. Tanom namon. Yana. Kakapanlahi na it iba. Hala, kikinutkot kan im nanay kuan. Tsinilas. Ayaw, kay bangin mautod. Hala, hala, bangin kuno mautod, bangin mautod. Bangin kuno mautod. Hala, ngay kamo. Pigos, ngay ka, ngay kamo. Pigos. Limpya, limpya. Nanggalan mga kuan. Pananggalan, pananggalan. Mga mamoy, mga mamay. Shout out han mga nagsi-share han akon ginpo-post ha FB, kan Merna Montalban, Lauren Palanas, Jose Pradomis, AJ Habigero. Damo nga salamat han ngatanan nga nagsi-share, ha, nga nagla-like, nagko-comment. Thank you very, very much. God bless you all.